Таатталар Улуу Кыайыы знамятын көрүстүлэр итиэннэ ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрин испэдииссийэтэ Мурманскай куорат үйэлээх уотуттан кыым сахтылар. Бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ үгүс киһи тоҕуоруһа муһунна, сиһилии бу туһунан кэлэр сюжекка көрүн. Улуу Кыайыы знамятын көрсө улуус бары нэһилиэктэриттэн бэрэстэбиитэллэр кэлбиттэр. 80 сыл анараа өттүгэр Рейстаах куоракка күөрэччи анньыллыбыт кыһыл былаахпыт дойдубут хас биирдии олохтооҕор ытык бэлиэ буолар. Кыайыы знамятын сахалартан соҕотох албан аат уордьан толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров аатын сүгэр Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ киллэрдилэр. Дьоруой кыыһа Астра Петрова киһи киэҥ билиилээх, сатабыллаах буоллаҕына өлөн-охтон биэрбэтин кэлэр кэнчээри ыччакка сүбэ-саргы быһыытынан эттэ. Мин аҕам буланы Украинаны босхолообута. Бастакы военный хуол этэ. Онно кини бэлэм этэ. Ивановский стрелковой полка баран кини Түөрт солдат специальноһын барытын баһылаабыта. Снайпер, так, пулеметчик, автоматчик уонна танкодесантник. Ону кини хорсун быһыытыгар диэбиккэ оҥороругар барыта ити билиитэ-көрүүтэ көмөлөстөҕө дии. Былыргы уонна билиҥҥи былдьаһыктаах дьыллар ааспыт уонна аныгы анысханнаах кэмнэр дьүөрэ тутуллан кыайыыга сирдииллэр. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойуттар урукку көлүөнэ холобуругар иитиллэн дьоһуннук сылдьаллар диэн Буойун ийэтэ Астра Дмитриевна бэлиэтиир. Эһэтин суолунан Волнаховский направлениен бастаан сырытта дии. Луганскайы уонна ДНР босхолооһуҥҥа. Ровно эһэтэ барбыт суолунан. Ол кэнниттэн буоллаанан Албана тугу мужествоны ылламаран бу мужеством мама эһэм славатыгар тэҥнэһэр диэн. Ровно онно диэн. Онно кыдьар хэптэ уонна эһэтин курдук диэбикэлэ эһэтин суолун хатара сылдьар курдук. Бу бэлиэ күҥҥэ Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтэ тэрийбит Арктикатааҕы экспедицийэтэ Дьоруой куораттан Мурманскайтан үйэлээх уот кыымын аҕалан сахта. 2021 сыл сайыныгар баһаары умулларыыга үтүө субастаахтык үлэлээбит дьоҥҥо махтанан туран наҕараадалары туттардылар. Таатта Ытык сирин, Ытык Күөлүн нэһилиэнньэтин кыранан уот сыыспыта. Онно да хаммыт дьаманна бары күргүөмүнэ улуус олохтоохторо, нэһилиэк олохтоохторо бары да хаммыт улахан үлэни үлэлээппит. Ол түмүгүн оттон кыайыы биһигии кэлбитэ. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн бэргэн этии хайа да кэмҥэ суолтата сүппэт. Сомоҕолоһуу кыайыыны аҕалар модун күүс буоллаҕа. Знамя салҕыы Томпо улууһугар айанныыр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта.